Премьер дене! Тиде кечылаште Шкетан лӱмеш драма театрыште тыгай саламлымаш шомаклам чӱчкыдын колаш логале. 130 ончышо да вич артист. Чыланат ик сценыште вераҥыныт. Тыгай шкешотан амфитеатр лийын. Шагатат пеле жапыште икте-весын шинчашке ончен, пошкудын шӱлышыжым шижын. Тыгай форматын постановка тымарте тыште лийын огыл. У нас тут такой случай интересный. Такой человек у нас, редактор, историк. Ага. Очень интересно. Знаем мы этих подольских историков. Подольск, это слово волнует, как знамя. Подольск, это слово нас греет, как пламя. «Человек из Подольска» спектакль кызытсе илыш нерген. Садланак тыште тачысе кечылан пӱсын шогышо йодыш-влакым нӧлталме. Тӱҥ геройын образыштыже, очыни, кажныже шкенжым ужын кертын. Сандене постановка шке илыш нерген шонаш тарата. Пеҥгыдын ойлаш лиеш: черетан паша, чоным чывыштылше, тудым помыжалтарыше спектакль. Ондак пьесым марий йылмышке кусараш шоненыт, но варажым умыленыт: тидым ышташ гын, тудын ямже йомын кертеш. Садланак спектакльым руш йылме денак шынденыт. А спектакльысе рольым самырык артист-влаклан модаш ӱшаненыт. Киношто текстым мондет але йоҥылыш лият гын, икмыняр дубльым ышташ лиеш. Спектакльыште тыгай йӧн уке. Артист таче, кызыт, тыште модеш. Икманаш, зрительым от ондале. А камерный спектакль актер дечын утларак ответственностьым йодеш. Вес могырым, ик спектакльыштак модмо годым шке геройым кажне гана сайрак да сайрак модат. Шукыракше, наверное, колыштын моштыман. И вот мыйын персонаж тыште колыштын мошта. И тудо сайын колыштеш. И тудын шкенжын шонымашыже могай лектеш, вот кузе шолеш, вот тудо тудым каласен пуа. Вот тыгай тудо, наверное, герой, кудо эре шокшым пуа. Артист-шамыч каласеныт то, что тиде мыйын тыгай яркий рак, тыгай образ мыйым эше ужын огытыл тыгайыште. И ом пале, нуно изиш ӧрыныт, сайын ӧрыныт. И мылам тиде тоже изиш кумылым пуа. Коллективлан эн кӱкшӧ ак тиде ончаш толшо еҥ-влакын поро шомакышт. Постановкыш содыки утларакше самырык ӱдыр-рвезе-шамыч толыныт, а нуно тӱрлӧ социальный сеть дене пайдаланат. Тушто шке шонымашыштым луктын каласаш огыт вожыл. Сандене ты постановка нерген увер интернетыште писын шарлен. Но артист-влаклан профессионал семын кушкаш тыгак коллега-влак дечын шонымашым я темлымашым колаш кӱлеш. Кызытсе илыш верыштыже ок шого, тудо эре ончыко да ончыко кая. И кызытсе поколенийым илалше-влаклан умылаш йӧсӧ. Нелырак. Молан манаш гын, мый шкежат ача улам, мыйын ӱдырем 14 ияш, и коклан мый тудым ом умыло, могай илыш дене нуно илат. А тиде спектакльыште ончыкталтеш кызытсе поколений, кунам нимомат нуно огыт уж. Илат, мо дене илат, палашат огеш лий. А тыште ончыкталтеш, кузе айдеме шоналтышаш, мыйын шонымаште, шкенжым ӧрдыж гыч ончалшаш. И тиде спектакль пуалтеш, вот и главный герой мемнан Дима Воронцов кудым модеш, шкенжым тудо вершкыже шынден, ончалже да йодышым шындыже. «Человек из Подольска» спектакльым 12 январьыште, тыгак 2 ден 3 февральыште ончыктеныт. Билет-влак моткоч писын ужалалтыныт, йодмаш-влак кызытат пурат. Сандене вес гана театрын сценыштыже тудым пургыж тылзын 25 числан ужаш лиеш. Кугу ӱшан уло, «Человек из Подольска» спектакль театрын репертуарыштыже шке вержым муэш. Тылеч посна Шкетан лӱмеш драма театрын вес пашаже-влакымат ончаш вашкыза. Кызыт тыште Российын суло артистше Маргарита Медикован лӱмгечыжлан пӧлеклалтше у спектакльым ямдылат. Икманаш, вашкыза театрыш, тудым йӧратыза, театр дене келшыза да чонышкыда пурташ тыршыза. Вет театр мемнан чоннам эмла да илаш туныкта.